Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala rasulihil karim khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wa qala al-mu'allif wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa furu'ihi wa usulihi wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada'i was salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin al mukhlisin wa jami'al malaikatil muqarrabin khususan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Imam Ghazali wal awliya tis'a fil Jawa wal mufassirin wal muhaqqiqin wal mutasawwifin wal 'arifin billahi rabbil alamin khususan muallif hadzal kitab Kiai Haji Ahmad Nasrullah bin Kiai Haji Abdul Rahim, muallif kitab Rawa'i'ul Bayan fi tafsiri ayatil ahkam Syekh Ali As-Sabuni, muallif kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab Syekh Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Ugi tiang sepah kilo kita sedaya ingkang sampun sumarih, mbah-mbah kita, keluarga kita, guru-guru kita, pak kiai-kiai kita, wa ala alihim wa ashabihim wa zurriyatihim wa furu'ihim wa usulihim wa ghafarahum wa rahimahumullah. Syai'un lillah wa lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, saudara-saudara, ibu-ibu rahimakumullah, langsung mawon halaman 98 salisan atau Robi'an syarat saksi yang nomor 4 ayyakuna yento ono opo asyuhudu piro-piro saksi iku muslimina piro-piro wong kang Islam aqilina kang berakal alias akalnya jangkep, karena ada yang safeh itu prosentase akalnya di bawah 100%, ada juga balighina juga wis baligh, orang anak yang masih kecil tidak bisa dijadikan saksi. Wahazihi utawi ikilah syarat muslimina aqilina balighina iku syurutut taklif piro-piro syarati mukallaf, syarat-syarati taklif. Khamisan syarat kang nomor 5 iku yu'ayinu podo melihat dengan mata kepala sendiri mereka. Melihat mata dari kalimat ain, melihat dengan mata kepala. Al jarimata ing jarimah, ningali dengan mata kepala sendiri apa? Biru yati farjihi, kelawan ningali teleng-teleng
farjine wong lanang, pezina lanang fi farjiha ing dalem farjine alat kelamine pezina perempuan, harus jelas kelihatan masuk. Kal mili fil makhalati, koyok celak ing dalem botole. Warrosyai fil bi'ri, lan timbo ing dalem sumur, koyok dene melbune timbo nang sumur bleng, bukan di bibir sumur bukan, tapi wis melbu nang sumur, atau koyok celak nang botole, harus jelas ngelihat itu. Li'anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, krono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, qala idra'u nola'o sapa sira kabeh al hududa ing hukuman had, nolak bisubhati kelawan saksi atau bukti yang samar, yang tidak pasti. Salah satu bukti yang tidak pasti itu adalah saksi kurang dari 4 untuk tuduhan zina. Saksi kurang dari 4 itu bisa disebut syubhat. Bahkan kalau nggak salah ada pernah kasus, atau jika tidak 3 orang itu ngelihat benar-benar, ini bayang loh, agak susah. Bayangkan orang hubungan zina, orang 4 ngintip bareng ketok teleng-teleng, itu bisa nggak? Nggak bisa. Ini andekan 3-tiganya ngelihat, ada 4 orang, yang 3 ngelihat, yang 1 nggak ngelihat, tapi tahu ada di situ karena mungkin nggak posisi space untuk ngintip, gak kelihatan bareng. 3 ngelihat, 1 nggak ngelihat, itu nggak jadi. Dan 3-tiganya harus, bahkan yang 1 ini dengan sumpah gak ngelihat, tapi tumbuk-tumbukan itu tapi gak ngelihat pas masuknya. Itu dia bersumpah, bener sumpah, gak bisa. Betapa susahnya untuk memergoki orang yang berbuat zina. Nah, makanya dulu Abanas, pengarang kitab ini tuh paling nggak seneng orang ditangkap. Ya mungkin karena versinya Abanas waktu itu, kalau nangkep hansip tangkepan itu loh, zaman dulu kan umum mah. Ini ono wong lanang apel sampai dalu digerebek. Itu dulu umum, sing nangkep hansip. Dulu Abanas gak suka kalau tuduhannya zina. Wah, kamu anu yo, gini yo, itu had, itu namanya qazaf, gak boleh. Jadi kalau kita ada orang laki-laki perempuan apel, ngapunten misalnya rondo teles diapeli bujangan utawa dudo, kok sawe, lawangnya ditutup, suwih nok jero, lampune dipateni sisan, misale ini gila dalam konotasi lah koyok-koyok meh pasti ya, secara logika. Jika kita ngrebek nuduh kamu melakukan zina ya, itu nggak boleh. Hati-hati. Dulu Abanas itu paling nggak suka grebek tapi nuduh zina. Kalau gerbek monggo, tapi tuduhannya adalah ini melanggar ketertiban. Jadi tuduhannya begitu. Lah nek awakmu seneng ya wis kawinan. Jadi yang tidak boleh adalah tuduhan zinanya. Gerbeknya boleh. Kalau sekarang itu operasi justisi. Operasi justisi itu kan sebenarnya operasi ngecek KTP. Yang dicek KTP lah, kok di dalam terjadi hubungan apa-apa, misalnya pas
dua-duanya pas gak kelamben, tuduhan melakukan perzinaan itu tetap nggak boleh. Kalau tuduhan persepen kalian melakukan di luar yang tidak nah itu baru boleh. Tuduhan zina itu bahaya sekali, melanggar justisi, melanggar peraturan ketertiban lingkungan boleh. Ini karena apa? Harus 4 saksi, 4-4 bener-bener ngelihat. Dan ini di sini idra'u dawuh Kanjeng Nabi jelas, tolaklah al hududa ing hukuman had bisyubhadi kelawan tuduhan yang berdasarkan sesuatu yang tidak jelas. Farubama mongko menawa karena ono sapa wong wedok lan wong lanang loro iku fi firashin ing dalem kasur, ing dalem lemek wahidin kang siji. Bisa jadi wong loro iku nok kasur bareng, duduk bojo nok kasur bareng. Walam tahsulan ora hasil minhuma saking wong loro mang apa jarimatu zina, kriminal tindakan zina. Bisa saja terjadi wong lanang wong wedok loro gak kelamben sisan nok jerone selimut tapi gak lapo-lapo, sangat mungkin. Tidak boleh walaupun di dalam kamar wis gak kelamben, tuduhan zina itu tetap nggak boleh. Nggak boleh sembarangan orang menuduh zina. Ini kalau nggak salah tadi saya sempat membaca sebuah hadis. Ada seorang suami menuduh istrinya berzina, mungkin ngonangi bojone nang kamar ambek wong lanang liya. Wadul kepada Kanjeng Nabi. Nabi dawuh simpel, tekakno saksi, nek gak awakmu tak cambuk. Tekakno. Nabi iki istriku saya ngelihat, iya tekakno saksi. Kalau gak ada saksi 4, kamu tak pukul cambuk karena had qazaf, tak pukul gegermu. Bahaya sekali. Walaupun ngonangi. Loh, solusinya gimana? Nanti di belakang ada. Nek wong lanang ya atau wong wedok ngonangi bojone, lapo-lapo di dalam situ dan dia tahu sampai terjadi perzinaan, kan gak mungkin nyeluk saksi maka nanti ada yang namanya sumpah li'an. Solusinya agar tidak sampai dikena had qazaf dan seterusnya. Sadisan awal kok iso jadi sadisuha. Ini salah cetak lagi. Sadisan kang nomor 6, syarat saksi kang nomor 6 iku ittihadul majlis, dadi sijine majlis bi ayyasyadu kelawan yen to nyekseni wong papat mang mujtami'ina hali bareng-bareng. Fa in ja'u mongko lamun teka sapa wong papat mutafarriqina hali pisah-pisah, la tuqbalu ora den trima apa syahadatuhum syahadane kesaksiane 4 orang saksi au syuhud. Wa huwa utawi iki ittihadul majlis iku mazhabul jumhur, mazhabi sebagian besar ulama. Hazihi utawi ikilah surut, hiya ya surut iku asyurut pira-pira syarat allati tustaratu kang den syarataken li isbati zina maring menetapkan perbuatan zina. Wahia utawi surut iku at-tariqatul ula, jalan cara yang pertama. Syarat dengan saksi, dengan berbagai macam
persyaratan tadi itu cara pertama. Cara kedua, wahuna kalan iku ono mengkono panggonan tariqatun utawi cara saniyatun kang nomor loro li isbati zina untuk menetapkan hukuman zina. Wahia utawi tariqah saniyah iku tariqatul iqrari, cara pengakuan. Pertama, saksi. Ini nggak mungkin, hampir dalam tanda kutip nggak mungkin terjadi. Yang kedua, bisa terjadi haduz zina ini, rojam atau dijalat, itu sing ngelakoni ngaku. Makanya kalau kemarin ada pertanyaan contoh korupsi, contoh orang maling dan sebagainya, padahal nggak ada saksinya. Biasanya sebelum ke pengadilan ada yang namanya penyidikan. Penyidik ini dengan direkam mancing cek ngaku. Maling yang nggak bakalan ngaku, tapi biasanya dengan saksi yang tidak jelas, tidak tahu nyolongi. Tapi saksi ini terus ada lagi jika dua orang, biasanya dibentrokno. Wis si A wis ngaku lho nek awakmu sing nyolong. Padahal nggak ngaku si A. Belum ngaku. Si B kalau dia ini main-main psikologi, makanya biasanya penyidik itu pinter psikologinya. Begitu si B yang ngomong sedih nanti sama temannya, enggak Pak, iku nyolong bareng. Akhirnya konangan, pengakuan. Bukan saksi tapi pengakuan. CCTV pun tidak bisa membuat orang jadi terdakwa. Bahkan ini termasuk, nggak ngerti hukum konven Indonesia, tapi peristiwa sianida, terbunuhnya orang yang diracun waktu itu, kalau nggak salah Mirna atau siapa saya lupa, itu kalau nggak salah sampai akhir yang peracun itu nggak ngaku loh, nggak ngaku kalau dia ngeracuni. Saksi tidak ada, yang ada cuma CCTV dan asumsi. Harusnya, mohon maaf, harusnya tidak, kalau dalam hukum Islam itu tidak boleh sampai terjadi kisos, sampai terjadi hukuman mati. Kenapa? Tidak ada saksi, tidak ada bukti yang kuat, hanya asumsi, dan tidak ada pengakuan. Kalau ternyata, lupa saya namanya, kalau ternyata dia si Siska ini, pokoknya anggaplah Siska biar gampang, si Siska ini benar-benar ngaku, iya saya ngeracun, baru masuknya pengakuan. Tanpa ada saksi, itu CCTV andaikan ketutupan, kalau nggak salah ketutupan tas, nggak ada bukti yang pas, yang ada hanya asumsi. Jika itu mengikuti hukum Islam tidak bisa dihukum kisos karena kurangnya syarat. Wallahu alam, mungkin karena itu viral, kalau nggak salah terpidana mati kalau nggak salah. Bebas. Udah bebas, tapi terpidananya mati. Oh, gak mati. Ya kalau tidak terpidana mati berarti bukan kisos, itu takzir, statusnya baru tahap takzir, masih mungkin namanya takzir. Pun bi'ayyasyada kelawan yentono nyekseni sopo asyaksu awa-awaan ala nafsihi ing atase awak dewi ni syakhs wa ya'tarifu lan ngakoni sopo syakhs sorihan kelawan jelas bizina, dengan zina, yaitu orang tersebut pelaku itu memberikan kesaksian dan pengakuan secara jelas kalau dia melakukan zina.
Kama ya wal ikrar, ikrar itu apa? Wal ikrar utawi ikrar pengakuan iku kama yakuluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Wal ikrar utawi ikrar bukan iku. Wal ikrar utawi ikrar kama yakuluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh iku sayyidul adillati, pemimpinnya bukti dan dalil, tuannya dalil. Jadi dalil paling otentik bahasa sekarangnya. Pengakuan adalah paling pokok. Udah begitu ngaku sudah nggak ada yang lain. Kenapa kama yakuluna? Ini tradisi orang Arab. Orang Arab itu kama yakuluna itu tidak mengutip ucapan satu orang, tapi ucapan banyak orang, tapi sudah otentik. Kalau bahasa amiyahnya itu biulu, mereka semua, atau kalau iya bahasa kebiasaan, bahasa umumnya ikrar adalah sayyidul adillah. Dengan tambahan balil insanu ala nafsihi basyirah, balik menungso ala nafsi ngatasi awak dhewe ne. Nah insan iku basyirah duwe ngerti. Al-Qiyamah ayat 14. Waqad akhadha lan teman-teman ngalap sapa ar-rasulu kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi'tirafi Ma'iz kelawan pengakuan Ma'iz wal Ghamidiyah lan Ghamidiyah wa aqoma lan melaksanakan sapa Rasul alaihima ing atase Ma'iz lan Ghamidiyah al hadda ing hukuman bi mujarradil i'tirafi kelawan semata-mata pengakuan walam yukallifuhuma lan orang membebani sapa nabi huma ing Ma'iz lan Ghamidiyah al-bayyinata ing bukti. Jadi Nabi juga pernah melaksanakan hukuman had dengan pengakuannya. Ada salah seorang yang namanya Ma'iz al-Aslami dan perempuan yang namanya al-Ghamidiyah. Tidak diketahui, tidak dijelaskan apakah mereka ini pasangan zinanya, tapi kok sepertinya begitu, tapi tidak ada keterangan. Walakin dan cukup pengakuan dan tidak dibuktinya mana tidak perlu, cukup mereka mengaku sudah dilaksanakan had. Walakin yutlabu lan tetapi ini den tuntut dan minta opo atasab butuh memantapkan fi amril iqrari ing dalam perkara pengakuan. Jadi wis ngaku kulo zino langsung dihad, enggak, temen ta kodang me ambung-ambungan tok, engko ndang me rabah-rabahan tok, tidak, harus dipastikan pengakuan itu. Mungkin juga kalau penyidik kalau urusan begini nggak boleh digeret kali ya, dijebak. Soalnya kalau zaman sekarang kan harus dijebak. Pengakuan itu melalui jebakan psikologi. Ini kasusnya Nabi tidak, malah dipastikan. Jadi wis mantep ta, wis baru diadakan hukuman itu. Wa tabar lan nganggep sapa ba'dul fuqaha sebagian fuqaha al habla ing hamil kakorinatin koyok dene pembanding, pendukung, bukan satu-satunya, hanya bukti pendukung alaktirafi fahisyati zina ing atase ngelakoni perbuatan zina. Ini kemarin karena ada pertanyaan, kalau sudah terbukti hamil, apakah hamil gak punya suami, apakah itu bukan sudah terbukti kalau dia melaksanakan zina? Saya tadi sempat buka kitab
kitab Al-Mughni. Dalam kitab tersebut disampaikan bahwasanya sebagian besar ulama mazhab Hanafi, Syafi'i dan Hambali sepakat bahwasanya mereka tidak dihad, tidak dihukum, hukum baik cambuk maupun rajam. Kenapa? Karena ada kemungkinan dia bisa ngeles, ada kemungkinan itu terjadi dia dipaksa, diperkosa, atau dia tidak tahu, atau bisa jadi hamil karena dia berenang lalu ada sperma, walaupun itu nggak mungkin, tapi secara ada sel sperma uget masuk hamil, bisa saja terjadi. Dan itu pernah terjadi, dan mereka ulama ini mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali berargumen dengan yang pernah dilaksanakan oleh Sayyidina Umar. Pada zamannya Sayyidina Umar pernah ada didatangkan seorang perempuan yang hamil, dituduh Sayyidina Umar ini perempuan hamil, nggak punya suami, ini pasti zina. Perempuannya ketika ditanya sama Sayyidina Umar, apakah kamu melaksanakan zina? Tidak Sayyidina Umar, saya itu ngewantuan, gak ngerti, saya begitu bangun-bangun sudah wis dicabut. Ibarat kata saya sudah bangun-bangun, dia tidur. Saking saya itu ngewantuan, tiba-tiba saya sudah bangun, mungkin bahasa zaman sekarang, ketika saya sudah bangun, saya dalam keadaan kondisi telanjang dan ada sperma. Siapa yang melaksanakan saya nggak tahu. Itu diterima sama Sayyidina Umar. Alasannya nggak masuk akal, tapi diterima. Gak boleh, karena itu termasuk syubhat, nggak ada saksi. Dan dia nggak ngaku, sudah nggak dihad. Berat sekali, tuduhan zinanya yang berat. Bun, itu kalau ingin ngecek bisa dicek di kitab Al-Mughni atau kitab kitab tafsir tadi saya lupa, lupa. Pokoknya kalau kitab fikihnya kitab Al-Mughni. Tapi mazhab Maliki berbeda pendapat. Mazhab Maliki, menurut mazhab Maliki wajib dihad kecuali perempuan tadi mempunyai bukti bahwasanya dia diperkosa atau dia tidak tahu. Contoh, kalau dia diperkosa berarti ada forensik, cek forensik bahwasanya dia diperkosa, itu kelihatan. Ada sisa bekas kekerasan dalam alat kemaluan dan sebagainya. Jika dia bisa membuktikan bukti forensik, maka tidak dihad. Tapi jika dia tidak bisa membuktikan yang berlawanan, maka dia dihad. Walam yahsulan ora hasil fi asrihi ing dalam zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqamatu haddiz zina, pelaksanaan hukuman zina illa an tariqil iqrari, kejaba saking dalan pengakuan. Wazalika utawi mengkono iqamatu haddiz zina antariqil iqrar iku fi hadisataini ing dalam dua kejadian, isnaini kang loro humaya hadisataini iku hadisa Ma'is, kejadiannya Ma'is, wa hadisatul Ghamidiyah lan hadisa kejadiane Ghamidiyah, wa ilaika lan maring sira bayanuhuma utawi keterangane hadisata ini. Jadi zaman Nabi
pernah terjadi pelaksanaan had rajam. Rajam berarti karena pengakuan dua-duanya. Nah, ini akan diceritakan kisahnya, kejadian tersebut. Pertama, qissatu Ma'iz al-Aslami, ceritanya Ma'iz al-Aslami. Ruwiyat dan riwayatakan anna Ma'iz bin Malik al-Aslami, bahwasanya Ma'iz bin Malik al-Aslami, karena ono sapa Ma'iz iku gulaman bocah yatiman kang yatim fi hijri Huzal ibnu Nu'aim, di pupu Huzal bin Nu'aim. Jadi Ma'iz bin Malik dia itu anak yatim yang dipupu, yang diasuh oleh Huzal bin Nu'aim. Fazana mongko zina sapa Ma'iz bijariatin kelawan bocah wadon minal hayyi saking lingkungan sekitar. Fa amara mongko merintahaken hu ing Ma'iz sapa Huzal, bapak pupone, bapak angkate, ayat dia ing yen to nekani sapa Ma'iz an-nabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhbiruhu lan menceritakan sapa Ma'iz ing Nabi bima sonaa kelawan kelakuan sonaa kang lakoni kang mergawe sapa Ma'iz la'allahu menawa Kanjeng Nabi iku yastaghfiru jaluk ngapura sapa Kanjeng Nabi lahu maring Ma'iz. Jadi dia anak yatim melaksanakan perzinahan dengan salah seorang anak perempuan. Bisa jadi jariah ini adalah amat budak, bisa jadi jariah itu kadang disebutkan untuk budak perempuan, kadang disebutkan untuk anak perempuan bujangan. Nah, bapak angkatnya merintahkan Ma'iz, kamu lapuro nang Kanjeng Nabi, critakno mbok menawa Kanjeng Nabi iku njalukno ngapura nang awakmu. Faja'a mongko teka sapa Ma'iz an-nabiyya ing Kanjeng Nabi wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku fil masjid ing dalem masjid. Fanada mongko ngundang, mongko berdialog sapa Ma'iz ing Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, tu Gusti Kanjeng Nabi, ini satemene ingsun iku zanaitu zina sapa ingsun. Kanjeng Nabi kula zina, Kanjeng Nabi. Fa'arada, dia satu ngaku pertama. Fa'arada mongko mingu anhu saking Ma'iz sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu maring Ma'iz, wa ya haka cilaka sira, irji' bali'o fastaghfirillah mongko jaluk ngapura istighfar sira nang Gusti Allah, wa tub lan tobat sira ilahi maring Gusti Allah. Nabi ketika dilapori Nabi kula zina, Nabi minggu begini. Nah, sambil minggu Nabi bejo mulia enggak ngadep ke sini, mulia istighfar tobato wis ya. Si Ma'iz ini gak lega. Fantanaha mongko deprok, mongko apa ya kalau itu ya deprok mendungu lisyqi wajhihi maring sisi wajah Kanjeng Nabi allazi a'rada kang mingu sapa Kanjeng Nabi kibalahu ing arahi
arai mais. Dan Depro mendekat, faqala mongko ngucap di arah. Jadi kalau ini Nabi Mengu begini, dia di sini Depro. Faqala mongko ngucap sapa Malik, inni zanaitu, ini satemene ingsun iku zanaitu zina kula Kanjeng Nabi. Fa'arada mongko mengu saking fa'arada mongko minggu sapa Kanjeng Nabi anhu saking mais sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatanaha li syiqqi wajhi allazi a'rada qibalahu. Fatanaha mongko jungkung, biasain jungkung li syiqqi wajhi maring sisih wajah Kanjeng Nabi allazi a'rada kang minggu sapa Kanjeng Nabi qibalahu ing arai mais. Jadi dari sini minggu muter ke sini, begitu dawuh begini Nabi minggu begini sampai terakhir faqala mengko ngucap sapa mais tahirni mugi nyucikaken panjenengan ni ing kula. Nabi sampean sucikaken kula Kanjeng Nabi, kula zina. Faqad zana itu mongko teman-teman wis zina sapa ingsun. Faqala mongko ngucap lahu maring mais sapa Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq yang waktu itu ada di depannya, ada waktu itu berkata kepada mais, lau akrorta lamun ngakoni sapa sira ar-rabi'ata kang ping 4 larojama mongko yekti ngrajam ka ing sira sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahasa kasarane, cung awakmu wis ngaku ping 3 lho, pisan maneh awakmu ngomong bakalan dirajam ambek Kanjeng Nabi. Walakinnahu lan tetapi mais iku gak gelem sapa mais atas sarannya Abu Bakar. Faqala mongko ngucap sapa mais, ya Rasulullah tu Kanjeng Nabi, zanaitu kula sampun zina Kanjeng Nabi, fatahirni mongko mugi nyucikaken panjenengan ni ing kula. Faqala mongko setelah 4 kali baru Nabi dawuh, faqala mongko ngucap lahu maring mais sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allaka qabbalta au ghamasta au nazarta. Mungkin temena la'allaka menawa sira iku qabbalta ngambung sapa sira, au ghamasta utawa ngraba-ngraba sapa sira, au nazarta utawa ningali sapa sira. Bahasa kasarane temen ta kundang mek ngambung to, kundang mek apa ngraba-ngraba to, mendelok to. Qala mais berkata, mais ngucap, la boten Kanjeng Nabi. Fasa'ala mongko tanglet hu ing mais sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil lafzi kelawan lafat as-sarihi kang jelas, allazi maknahu kang maknane lafat iku aljima'u pasti jima. Nabi akhirnya wis digitukan, Nabi langsung memastikan dengan pertanyaan yang jelas, faqala yang artinya pasti berhubungan suami istri. Faqala mongko ngucap sapa mais, na'am nggih Nabi niku nggih. Qala Nabi memastikan lagi, hatta ghoba zalika sampai hilang iku, hatta ghoba hingga hilang apa zalika iku mingka saking sira, fi zalika ing dalem iku minha saking wong wadon. Bahasa kasarane sampai hilang iku nih nang iku. Kola jawab sapa mais, naam enggih Nabi bener sampai ical.
kama yaghibu, Nabi memastikan lagi, qala kama yaghibul milu fil makhalah, kaya ilangi celak ing dalem botol, warrosya ilan kaya ilangi timbo fil bi'ri ing dalem sumur. Naam, qala ngucap sapa Maiz, naam nggih Nabi kados ngoten. Fasa'ala mongko tanglet sapa ing Maiz sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hal tadri, ana to ngerti sira ma utawi apa iku azina zina, awakmu iku ngerti ta zina iku napa? Qala jawab sapa Maiz, naam enggih Kanjeng Nabi, ataitu nekani kula minha saking pasangan kula saking jariyah haroman kelawan haram, kula menggauli dia dengan cara yang haram. Mayati kaya oleh teko sapa nekani sapa ar-rajulu wong lanang min ahlihi saking bojone rajul halalan kelawan cara halal. Enggih Nabi, kula nglakoni dengan cara haram kados yang dilakukan orang terhadap istrinya yang dilakukan dengan cara halal. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fama turidu mongko utawi apa iku turidu ngarepaken sira bihadzal qauli kelawan ucapan ini, awakmu ngaku ngene iki karepmu apa? Qala ngucap jawab sapa Maiz, inni uridu, ini setahune ingsun iku kula iku uridu ngarepaken sapa kula antu tahira ing yen to nyuceni panjenengan ni maring kula pingin Kanjeng Nabi panjenengan nyuceni kula. Fa'amara mongko merintahaken sapa an-nabi Kanjeng Nabi bihi kelawan Maiz, farujima mongko dirajam. Karena wis ngaku, wis dipastikan, maka Nabi memerintahkan agar Maiz dirajam. Falamma ahassa mongko tatkala ngrasakno sapa Maiz masal hijarati ing demeke watu, begitu dilempar cetak soroha mongko bengok sapa Maiz bin Nasi kelawan menungso. Begitu dilempar lemparan pertama watu cetok bengok, ya kaum, wong ruduni balekno sapa sira kabeh ni ing ingsun ila Rasulillah maring Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna qaumi mongko sak temene kaumku iku kotaluni mateni sapa kaumku ni ing ingsun, wa gharruni lan bujui sapa kaumku ni ing ingsun min nafsi saking awak ingsun, wa akhbaru lan nyeritani ngabari sapa kaum ni ing ingsun anna Rasulullah ing sak temene Kanjeng Nabi iku ghairu qatilin ora mate ghairu qatili ora mateni ingsun. Jadi begitu dilempar, kena lemparan pertama, bengok Maiz, Pak, Bu, balekno aku nang Kanjeng Nabi, pingin meralat pernyataannya. Ini semua karena kaumku, wong tonggo-tonggoku niku lho ngomong bahwasanya nek aku ngaku Nabi gak bakalan mateni awakmu. Enggak, ternyata Nabi akhirnya merajam sehingga pingin balik belot meralat si Maiz itu. Walakin nas angin pestine menungso lan tetapi ini menungso iku dorobu tetep mukul ngelempari melontarkan sopo nas hu ing Maiz hatta mata sehingga mati. Maiz sudah teriak
Tapi orang wis kadung ngerajam dilempari terus sampai mati. Fazakaru mongko nyeritakaken mongko nutur sapa wong-wong firarahu ing belote mais, ing pingin meralate mais li Rasulillahi maring Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, hala taraktumuhu, mbok yo ninggal, gak usah dibahas. Mbok yo ninggal sapa sira kabeh ing mais, la'allahu mbok menawa-menawa mais iku ayatuba, yen tobat sapa mais fayatubu mongko nrimo tobat sapa Allahu Gusti Allah Gusti Allah alaihi ing atase mais, gak usah digune maneh. Menawa-menawa mais iku tobat dan tobate diterima Gusti Allah. Wasami alan ngireng sapa ar-rasul Kanjeng Nabi pada sahabati ing sebagian sahabat yatakallamu gunem sapa sahabat anhu saking mais wa yaqulu lan ngucap sapa ba'du sahabat laqad rujima yakti teman-teman den rajam sapa mais rozmal kalbi koyok dirajame kiri. Waduh cerita saking rame mais dirajam koyok nyawati kiri itu. Faghdiba mongko duka sapa Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngucap dawuh sapa Kanjeng Nabi, laqad taba ya teman-teman tobat sapa mais taubatan kelawan taubat. Lau kusimat lamuno tobat iku den bagi baina ummatin ing dalem antarane umat lawasiathum yakti temen-temen nyukupi apa tobat hum ing umat. Tobat di mais iku madani tobati wong sak umat kabeh. Wa fi riwayatin ukhra lan dalam riwayat yang lain wallazi Nabi dawuh wallazi demi zat nafsi kang awakku biadihi ono ing tangani allazi annahu ing sak temene mais al ana saiki iku lafi anharil jannah yakti ono ing dalem pira-pira kaline swarga yang ghamisu seluruh sapa mais fiha ing dalem anhar. Kon ngomong ini iki mais saiki wis diterima tobat Gusti Allah, saiki lagi renang nang swargane Gusti Allah. Artinya tobatnya diterima pun sampun mepet. Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi tafakur kita, ngaos kita dipuntrami kalian Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam apabila wonten pertanyaan tah? Langsung. Wonten pertanyaan mbok menawi mboten bisa PR. Akhirul kalam apabila taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.